Ta historia ya kiltik te Kajwaltike la ya'be swe'el te israeletik te ayik ta bejel ta banti jochol takin k'inal. Jul wi'nal ta stojol te israeletike, ja' yu'un te Kajwaltike la skojtes talel te waj, te maná sbiil. Te pajal sok bit'il pan. Te Diose la spas ta ch'ulchan. La schajpanbe swe'el te yal snich'nabe. Ya ya'be swe'el te chijetik yu'un te Kajwaltike. K'axan tiempo mayuk ja'al ay uch'ik. Te Kajwaltike la slok'esbe ta ja' yuch' te pueblo yu'une ta banti takin k'inal, ta banti jun ton o jun muk'ul ton, ta banti Horeb, te peña de Horeb sbiil abi. Ja' te Kajwaltike ja'nix jich ay tiempo ini, hermanos y amigos. Te Kajwaltike ma ba jelonem te Kajwaltike. Jo'otik te ma mero jch'uunejtik te Kajwaltike, pero te Kajwaltike ma jelonem. Te Kajwaltik la sch'uunik te israeletik ta banti Egipto, lok'ik bael ta bajtik ta banti Canaán. Ja'nix mismo Dios yak jch'uunbeltik a tiempo ini. Ma ba jelonem te Kajwaltike, te yu'ele ja'nix te yu'el te Kajwaltike. Te Kajwaltike ya smak'linotik ejuk. Ya ya'botik te bin ya xtujun ku'untike. We'at balix. Ja' me la ya'bat awe'el te Kajwaltike. Te chijetike ayik ta bejel ta banti akiltik. Pero te chije ma sna' banti ay te akiltike, ja' yu'un ik'bil bajel, ya yik' bajel ta banti ay yax akiltik yu'un te ya xwe' a te chijetike, ya ya'be yuch' te lekil ja'e. Ja' k'ajk'al ini te yakat ta ya'iyel a mensaje ini. Na'a me te Kajwaltike ya skanantaybelat. Ta banti Salmos 34, verso 10 ya yal. Ay awa'iy ini bin yal te Salmos 34:10. Te jkolel chojetik, te jkolel chojetik ya xlaj yipik sok ya xtal swi'nalik. Yan te mach'atik ya slejik te Jehová, mayuk bin ya spasbot falta yu'un te bin leke. Los leoncillos pasan hambre. Te jkolel chojetike ya x-awunik, ya x-ok'ik como mayuk swe'elik. Ya xlaj yipik. Yan te mach'a ja' ya smuk'ulin yo'tan te Jehová te Dios ku'untike, mayuk bin ya spas falta yu'un te bin leke. Lek yo'tan te Kajwaltike, ya skoltayotik te Kajwaltike, ya ya'botik smuk'ul ko'tantik, ya ya'botik yip jbak'etaltik, ya ya'botik jwe'eltik te Kajwaltike. O te ma'uke, te bak-mutetike ya me yich'bon tal jwe'el. Yich'bon tal pan sok ti'bal te bak-mutetike. Jich bit'il la spas te yorail Elías, te profeta. O te ma ja'uk te bak-mutetike, o ma ja'uk te banti ton ya xlok' tel te ja'e, pero te Kajwaltike ya sle manera bit'il ya smak'linotik. Ja' ya sna' stukel bit'il ya spas, bin ut'il ya yut te ya smak'linotik te Kajwaltike. Ma xamel awo'tanik. Ch'unaik ta lek te Kajwaltike. Lek yo'tan stukel te Kajwaltike. Yan to vuelta.